ringkas adab maklum. Pertama, ada pertanyaan tertangguh dari Ummu Atifah. Ummu Atifah bertanya, Assalamualaikum Ustaz. Salah satu definisi Al-Quran terdapat pada ayat 17 dan 18 dari surat Al-Qiyamah. Minta Ustaz beri penjelasan tentang maksud Qur'anah yang terdapat pada ayat yang ke-17-18. Okey, Ustaz cuba untuk menjelaskannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Surat Al-Qiyamah adalah surah yang ke-75. Dalam surat ini Allah Subhanahu wa taala menyebut Al-Qiyamah. Tapi di dalamnya ada cerita apa dia? Ayat 17 membawa makna sesungguhnya kami yang akan mengumpulkannya di dadamu dan membacakannya. Sesungguhnya kami, yaitu Allah, akan mengumpulkan Quran itu di dadamu, hai Muhammad, dan membacakannya. Itu ayat 17. Dan ayat 18 pula membawa makna, apabila kami telah selesai membacakannya, maka ikutilah bacaannya itu. Ustaz, betulkan sedikit istilah Ummu Atifah. Ini bukan definisi Al-Quran. Ayat ini mengandung adab terhadap Al-Quran. Adab kita terhadap Al-Quran. Walaupun pada asalnya ayat ini ditujukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa kata Allah? Kamilah yang akan mengumpulkan Al-Quran ini di dadamu dan membacakannya. Semua kita tahu bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah buta huruf, tidak boleh tulis baca. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya mendengar malaikat yang menyampaikannya. Kamilah yang akan mengumpulkan Quran di dadamu dan membacanya. Dan karena Nabi tidak boleh tulis baca, untuk mengulangi bacaan itu tak boleh. Nabi karena bimbang terlupa, beliau cepat-cepat membaca. Allah Subhanahu wa taala larang. Baca Quran jangan cepat-cepat. Kami jamin Quran tak akan engkau lupakan, hai Muhammad. Tunggu Jibril baca dulu. Jangan Jibril sedang baca karena kamu takut nanti lupa setelah malaikat ghaib, lalu kamu buru-buru. Belum selesai lagi baca sampai habis, Nabi Muhammad dah ikut. Jangan, kata Allah. Itu maksudnya. Kami yang mengumpulkan Al-Quran di dadamu dan kami akan membacakannya untukmu. Selanjutnya kata Allah, apa kata Allah pada ayat berikutnya, ayat 18? Apabila kami telah selesai membacakannya, maka ikutilah bacaannya. Kata Syekh As-Sa'di dalam kitab tafsirnya, Kalamul Mannan disebut. Ayat ini mengandung adab dalam kita menuntut ilmu. Ayat ini mengandung adab dalam kita menuntut ilmu. Jangan guru belum selesai lagi bercakap, murid dah tanya. Tak boleh. Bila selesai pembahasan satu-satu perkara, baru ditanya sebagaimana yang kita buat saat ini. Guru sedang bercakap lalu ditanya, belum lagi faham sangat, belum lagi habis dijelaskan lalu tanya. Ayat ini kata beliau mengandung adab
Jangan bertanya. Ini sebagaimana kehendak Nabi Khidir kepada Nabi Musa yang tak sabar-sabar bertanya terhadap perkara. Padahal dah janji, kau boleh ikut aku, tapi dengan syarat, jangan tanya sehingga aku jelaskan kemudian. Yang kedua, pengajarannya, kama bayyana li umma alfazal wahyi fa innahu qad bayyana lahum ma'ani. Tugasmu hai Muhammad bukan saja menyampaikan lafaznya kepada umat, bacaannya, tapi tugasmu juga menjelaskan makna yang terdapat di dalam Al-Quran. Ini sebagaimana ayat 44 dari surat An-Nahl. Wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilaihim. Kami turunkan Quran kepadamu wahai Muhammad supaya kamu perjelaskan apa yang terdapat di dalam Al-Quran. Jadi tugas Nabi bukan hanya menyampaikan lafaznya Al-Quran, tapi menjelaskan. Ini yang kurang difahami oleh golongan yang anti hadis. Kononnya Quran hendaklah kita tafsirkan menurut akal kita. Jadi sekali lagi, ayat tersebut mengandung adab kita terhadap Al-Quran. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut, bukan banyaknya ayat yang perlu kita kejar ketika membaca. Ustaz berani mengatakan, sebab ini prinsip Ustaz, baca 30 ayat sambil kita baca terjemahan harfiah dan maknawiyah. 30 ayat better daripada baca 3000 ayat. Baca saja, fahamnya tidak. Baca perlahan-perlahan, walaupun 5 ayat dalam sehari, itu adalah lebih baik daripada 50 ayat atau 500 ayat, tapi 5 ayat itu kita fahami. Itu sebabnya zaman Nabi dan para sahabat, mereka dipanggil dengan Al-Jailul Quran. Al-Jailul Quran, Quranic generation, generasi Al-Quran. Macam mana cara pembelajaran mereka? Nabi dah ajar. Mereka belajar 10 ayat, 5, 7 sampai 10 maksimum. Mereka tidak berpindah kepada ayat-ayat berikutnya sehingga mereka baca dengan betul, hafal, fahami dan amalkan ayat yang 10 itu baru berikutnya. Begitu cara pembelajaran Al-Quran di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Karena banyak pertanyaan, Ustaz padakan di situ dulu, Ummu Atifah. Yang kedua, akhir-akhir ini diviralkan kisah tentang jenazah Sayyidina Hamzah yang meninggal sebagai mati syahid di perang Uhud di zaman Nabi. Kononnya karena banjir baru-baru ini di Madinah sehingga terbongkar, dan mereka katakan yang mereka temui disebabkan banjir itu adalah jenazah Sayyidina Hamzah. Dalam keadaan yang masih berdarah. Maknanya masih segar. Macam baru sehari beliau berada dalam kubur. Ustaz ingin jawab secara ringkas saja. Sebab terhadap pertanyaan ini nih yang Ustaz dapati semalam, Ustaz langsung kontak Madinah. Kebetulan ada beberapa kawan dan Tuan Syekh melalui kawan yang bekerja di Kedutaan Arab Saudi minta tolong dapatkan kepastian tentang berita tersebut. Beliau hanya jawab ringkas saja. Itu adalah khurafat orang-orang tarikat. Itu berita tidak benar. Itu berita tidak benar. Ini jawaban dari sana. Walaupun kita tidak nafikan, jika Allah berkehendak boleh saja. Tapi kata beliau, Sayyidina Hamzah yang meninggal dunia karena dibunuh, dibelah perutnya, dimakan hatinya, dipancung hidungnya, telinganya. Ternyata jenazah yang diwar-warkan, diviralkan ini
lengkap dengan hidungnya. Ini yang membuat mereka akhirnya berkesimpulan tidak benar. Ini jawaban orang-orang dari Arab Saudi sendiri. Wallahu a'lam. Ustaz, mohon berkenan dengan kiriman berita ini disertai permohonan dan minta tolong jangan dihapus. Berita ini jangan dihapus. Pesan ini dari Bapak Khalil, juru kunci gudang Mekah. Ia bermimpi ketemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dalam mimpi itu beliau berpesan, kuatkan akidah dalam ibadah. Karena dunia sudah goyang dan tua. Jangan tinggalkan salat. Tolong sebarkan berita ini ke 25 Muslim. Insya-Allah dalam waktu 10 hari kamu akan dapat rezeki yang besar. Dan bila tidak disebarkan, maka kamu akan menempuh kesulitan yang tak henti-hentinya. Dari Habib Rahim Tanggul. Demi Allah terbukti 7 minit. Pertanyaan ini datang dari Jakarta. Orangnya orang Malaysia tapi duduk di Jakarta. Tolong sedikit beri penjelasan Ustaz atau pencerahan. Ustaz jawab, ayah Ustaz yang lahir 1913 meninggal 2003, 90 tahun umurnya. 1913 2003 meninggal ayah Haji Muhammad Yasin. Mudah-mudahan anaknya juga panjang umur seperti beliau. Amin ya rabbal alamin. Kata beliau, pada umur ayah sekitar 20 tahun, maknanya sekitar tahun 30-an, berita tentang ini sudah wujud. Ini yang kita sebut dengan surat berantai. Dulu versinya agak sedikit berbeza. Kononnya penjaga kubur Nabi bermimpi. Bukan bermimpi. Dalam keadaan dia masih jaga lagi, Nabi Muhammad datang memberitahu perkara-perkara yang hampir serupa. Jangan tinggal salat, jangan tinggal ini. Sampaikan berita ini kepada 10 orang dulunya. Saya murah rezeki. Tetapi apabila dia simpan saja tidak disebarkan, dia akan dapat kesulitan. Hadirin dan hadirat, sekitar tahun 90-an dulu, bukan 90-an, tahun 85, Ustaz sudah terjemahkan kisah seperti ini dalam bahasa kita daripada fatwa Mufti Arab Saudi. Bahwa berita itu adalah bohong belaka. Sebab Mufti Arab Saudi ketika itu bin Baz tanya keluarga daripada penjaga kubur Nabi ini. Betul ke? Semuanya menafikan. Menunjukkan bahawa berita ini bohong. Dusta. Malah siapa yang meyakini bila disebarkan kepada 25 orang dia murah rezeki. Bila dia tidak disebarkan dia akan dapat kesulitan. Boleh membawa kepada syirik akidahnya. Sebab mengaitkan murah rezeki dan sulit rezeki itu dengan menyebarkan surat ini. Dari sudut itu, akidahnya rosak. Okey, mudah-mudahan difahami. Ustaz, tolong jelaskan tentang sejarah doa angin ahmar. Ada seorang jemaah yang membawa atau bertanya, sejarah angin ahmar ini terjadi pada zaman Nabi Sulaiman. Dan angin tersebut sangat jahat. Sehingga Nabi Sulaiman kononnya arahkan supaya dibunuh, dimusnahkan. Kononnya angin ahmar menjawab, aku tidak akan boleh disempurnakan atau dimusnahkan hingga kiamat, kata angin ahmar. Angin ahmar ini dengan kata lain bahasa sekarang ini stroke.
yang kita selalu sebut dengan mati sebelah badan. Riwayat tersebut menyebut di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika cucunya terkena angin ahmar. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Jibril, bagaimana cara merawatnya? Lalu Jibril menghilang sebentar, kemudian datang lagi, lalu menyampaikan doa tersebut terhadap cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dengan doa itu akhirnya cucu baginda sembuh dengan sempurna. Nah, doa tersebut disebut di dalam riwayat tersebut, doa tersebut dibaca oleh Jibril itu bunyinya seperti ini. Allahumma inni a'udzu bikalimati tammah minar rihil ahmar wa minad da'il akbar fi nafsi wa ruhi wa dami. Ustaz terjemahkan saja mengingat masa. Ya Allah, Tuhan kami berlindung kepadamu dan dengan seluruh kalimat-kalimat-Mu yang sempurna dan penyakit angin ahmar dan penyakit berat yang ada di dalam badan kami, darah, tulang, daging, kulit dan urat. Maha suci Engkau, apabila Engkau menghendaki sesuatu, maka Engkau hanya mengatakan jadilah, maka jadilah. Maka Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tidak ada daya melainkan dengan izin Engkau yang Maha Tinggi lagi agung. Itu terjemahannya. Komen Ustaz, tentang riwayat itu tidak dapat dikesan sahih atau tidak. Bagi kita tidak begitu mustahak, sebab yang ditanya ini macam mana dengan doa tersebut. Bagi Ustaz, setelah memperlihatkan doa tersebut, maknanya bagus belaka. Bagus belaka. Mohon kepada Allah daripada angin ahmar dan lalu disebut kebesaran-kebesaran Allah. Apabila engkau berkehendak, kau cukup mengatakan jadilah atau sembuhkanlah, maka sembuhlah. Semua itu dari sudut makna tidak bercanggah. Oleh sebab itu sekedar mengamalkan doa macam itu boleh hukumnya, tapi dengan satu syarat. Jangan sandarkan ia kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau cerita itu disandarkan kepada Nabi Sulaiman, tolong itu jangan disandarkan. Sekedar doa tak jadi masalah. Silakan. Sebab seorang sahabat pernah tanya pada Nabi, ya Rasulullah, saya mengamalkan ruqyah, jampi-jampi, serapah yang saya baca di zaman jahiliyah. Apa pendapat Tuhan jika saya masih amalkan pandangan ruqyah tersebut, jampi tersebut? Kata Nabi, perdengarkan padaku. Nabi tidak kata langsung tak boleh. Tak, perdengarkan padaku walaupun itu kamu baca di zaman jahiliyah. Lalu sahabat pun membaca. Nabi dengar. Apa komen Nabi? Setelah Nabi dengar, Nabi kata la ba'sa bih. La ba'sa bih. Never mind. Tidak mengapa. Terus kamu baca. Apa sebab? Komen ulama akidah, segala bacaan memohon kepada Allah dalam bahasa Arab ke, dalam bahasa bukan Arab ke, asalkan tidak ada unsur-unsur syirik di dalamnya, minta tetap kepada Allah, boleh hukumnya. Itu kaedah untuk ruqyah atau jampi. Nah, bab ini kita akan jumpa nanti pada buku yang kedua, akidah. InsyaAllah. Yang keempat, Assalamualaikum Ustaz. Mohon maaf mengganggu Ustaz. Nak tanya sedikit, betulkah riba itu adalah dosa besar? Okey, ini juga pertanyaan dari Palembang. Betul tak Ustaz, riba itu dosa besar? Hadirin dan hadirat khasnya pada penanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut
Dalam hadis yang sahih 70 dosa besar. Satu di antaranya riba. Malah sebelum itu dalam Al-Quran disebut. Karena orang-orang Arab jahiliyah selalu mendakwa, alah riba itu sama dengan berniaga juga. Sama-sama untuk mendapat keuntungan. Berniaga tujuannya, motifnya, objektifnya untuk dapat untung. Riba juga kita pinjamkan pada seseorang sejumlah uang dan kita minta dikembalikan untuk sekian masanya dengan tambahan sekian. Itu namanya riba. Kan maksudnya keuntungan juga. Lalu kata mereka, sesama mereka, apa bezanya antara berniaga dengan riba? Turun ayat. Ustaz lupa ayatnya, ayat yang keberapa, surah yang keberapa, tapi bunyinya exactly macam ini. Apa kata Allah? Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Jadi pengharaman riba ini confirm karena Allah sebut wa harrama riba. Sesuatu yang tidak confirm haram ke makruh bila tak disebut. Itu sebabnya tentang masalah rokok ulama berbeza. Ada yang mengatakan makruh, ada yang mengatakan haram. Yang makruh mengatakan Allah tidak sebut secara jelas dalam Al-Quran pengharaman rokok. Walaupun yang mengatakan haram itu juga bawa dalil yang banyak dari Al-Quran secara tersirat. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Jangan kamu campakkan dirimu dalam kebinasaan. Betul tak? Semua doktor mengatakan dengan merokok boleh merosakkan kesihatan. Belum lagi di sudut lain, rokok pada umumnya adalah produk orang-orang kafir. Malah ada setengah-setengah jenama rokok membantu dengan terus terang kepada Israel untuk membantai orang-orang Islam Palestin. Semuanya itu hujah-hujah untuk meletakkan haram. Tapi haram tersebut tidak tersebut dalam Quran. Berbeza dengan riba. Wa harramar riba. Sebagaimana Allah gunakan istilah haram juga untuk khinzir, untuk darah dan bangkai. Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir. Diharamkan ke atasmu bangkai, darah dan daging khinzir. Confirm maknanya. Sebagaimana confirmnya haramnya riba. Wallahu a'lam. Ustaz, Assalamualaikum. Saya ada satu persoalan. Haram hukumnya membaca Al-Quran dalam rukuk dan sujud. Betul? Nabi ada larang. Nahan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qira'at al-Quran fi ruku'i was sujud atau kama qala. Rasulullah melarang membaca Al-Quran di dalam rukuk dan sujud. Kita dah sebutkan pada minggu yang lalu karena Quran maha tinggi. Sedangkan posisi kita ketika rukuk dan sujud adalah rendah. Tak wajar Quran dibaca. Kecuali kata para ulama termasuk mufti-mufti di Arab Saudi, andai kata Al-Quran dibaca dengan tujuan doa, itu tak mengapa. Umpamanya kita baca Rabbighfirli wali walidayya, itu ayat Quran. Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina. Tapi niat doa tak mengapa. Tapi yang ditanya ini, apakah hukum jika mensyukuri nikmat Allah dalam sujud terbaca ayat fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Apakah termasuk larangan itu? Coba tengok. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Dia bukan doa. Dia hanya pertanyaan daripada Allah. Terhadap nikmatmu yang mana lagikah? Terhadap nikmatku yang mana lagikah, wahai manusia dan jin, yang kamu akan dustakan? Pertanyaan. Sedangkan untuk sujud, yang paling baik itu, kata Nabi, ketika turun surat Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la. Maha suci Allah yang maha tinggi. Apa kata Nabi? Ija'alu hadhil ayah fi sujudikum. Jadikan konten ayat ini di dalam sujudmu. Itu sebabnya kita baca Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Itu atas arahan Nabi.
Nak ditambah dengan ayat Quran, tapi boleh? Boleh, walaupun dilarang, tapi dengan niat doa. Doa tentu saja yang membawa maksud doa. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Ya Allah, berilah aku pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan. Itu doa. Wa bi ayyi ala'i rabbika ma tukadziban. Macam mana tak dikatakan doa? Dia bukan doa. Oleh sebab itu Ustaz cenderung wa bi ayyi ala'i rabbika ma tukadziban jangan dibaca lagi. Sebab itu namanya membaca, bukan berdoa. Wallahu a'lam. Safar utai safal. Ustaz, Allah menciptakan langit dan bumi. Jadi mana yang dahulu? Sedangkan Adam, Hawa, Iblis katanya di syurga pada mulanya, kemudian dihalau dari syurga ke bumi. Tentang mana dahulu syurga, bumi dan langit dicipta oleh Allah, kita dah jelaskan tadi. Tak perlu Ustaz ulang. Yang betulnya Allah cipta bumi dulu. Allah cipta bumi dulu. Baru Allah cipta langit, kemudian Allah kembali ke bumi, lalu mencipta tanam-tanaman, Allah ratakan bumi dan lain-lain. Nah, bila dikaitkan dengan penciptaan Nabi Adam alaihi salatu wassalam, tentu saja penciptaan Nabi Adam itu kemudiannya kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu berasal daripada Adam, sedangkan Adam dicipta daripada tanah. Tanah maknanya bumi. Dan mereka diletakkan oleh Allah dalam syurga. Ustaz ulang sekali lagi. Allah mencipta langit dan bumi. Jadi mana yang dahulu? Itu dah dijawab tadi. Bumi dahulu. Sedangkan Adam, Hawa, Iblis katanya di syurga pada mulanya. Betul? Lihat ayat 38 dari surat Al-Baqarah. Qulnah bitu minha jami'a. Allah berfirman atau kami berfirman, keluarlah kamu dari syurga ini dan turun ke bumi. Maknanya bumi sudah ada. Kemudian dihalau dari syurga ke bumi. Betul? Kisah ini kita dah ulang berkali-kali, harap maklum. Suraya Abdul Samad. Assalamualaikum Ustaz. Boleh saya tahu sumber atau dalil mana fasa yang Ustaz sebut tadi? Ketika mencari kebenaran, lihatlah kehendak nafsumu, maka bersikaplah bertentangan kehendak nafsu. Minta penjelasan. Boleh saya tahu sumber atau dalil mana perasa? Okey, perasa yang Ustaz sebut tadi. Jika kamu ingin kebenaran, lihat lebih dahulu, perhatikan lebih dahulu kehendak nafsumu. Kehendak nafsumu. Lalu bersikaplah bertentangan dengan nafsu. Perasa ini bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi. Ini namanya formula. Ini kaedah yang dibuat oleh para ulama, ulama tafsir. Sebab nafsu dia senantiasa ke kiri. Nafsu ditunggangi oleh syaitan. Akal pula ditunggangi oleh malaikat, kata Imam Al-Ghazali. Akal senantiasa selalu kepada kebaikan, menuju ke syurga, nafsu selalu menuju ke neraka. Namun demikian, nafsu tidak disalahkan selagi dia bersesuaian dengan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan karena nafsu ini selalu membawa ke kiri, selalu membawa ke neraka, senantiasa dimanfaatkan oleh syaitan untuk menakluk manusia, maka bila kamu ingin mencapai kebenaran, tengok kehendak nafsumu dulu. Ustaz tadi dah buat contoh. Bila nampak duit tertumpuk,
Nafsu kata, ya Allah, kalau aku dapat duit sebanyak itu, okey, itu nafsu bercakap. Kaedah tadi menyebut, kalau kamu ingin mencapai kebenaran, begitu melihat harta, yang bila kamu ambil, kamu akan jadi kaya raya. Tapi sayangnya, bila diambil itu namanya rasuah. Maka bersikaplah sebaliknya. Maknanya jangan ambil. Itu maksudnya, jangan ambil. Jadi, Ustaz tidak boleh jawab ayat yang mana, hadis yang mana. Dia bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi. Tapi kaedah. Kaedah ini sangat menolong untuk memahami Quran dan hadis Nabi. Ustaz buat contoh. Daging khinzir itu haram. Bangkai juga haram. Tetapi Allah sebut dalam Al-Quran. Sehingga dibuat satu kaedah. Ad-darurat tubihul mahzurat. Bila kamu dalam keadaan emergency, terpaksa, terdesak, darurat, maknanya dalam keadaan darurat, emergency, yang tak boleh jadi boleh. Itu kaedah. Itu kaedah. Ustaz buat contoh. Kita yang disuruh lelaki dewasa supaya ke masjid, salat berjamaah 5 waktu. Tapi dengan adanya COVID-19, kita dilarang oleh ulil amri, jangan ke masjid untuk seketika sehingga reda. Kan 2 bulan kita tidak ke masjid. Kecuali akhir-akhir ini, dalam jumlah tertentu. Kaedah menyebut, dar'ul mafasid muqaddam ala jalabil masalih. Menghindarkan kebinasaan, menghindarkan kerosakan, menghindarkan kebinasaan, hendaklah didahulukan daripada mendapat manfaat. Memang, kalau kita ke masjid dapat manfaat salat berjamaah. Tapi bila kita pergi ke masjid, kita tidak jaga distance, jarak, besar kemungkinan kita akan diserang oleh COVID-19, oleh corona. Nah, dalam hal ini, mana yang patut dia dahulukan? Pergi ke masjid jugakah untuk mendapat manfaat? Itu namanya manfaat. Atau kita jangan pergi ke masjid untuk menghindarkan daripada dijangkiti oleh virus corona. Islam kata, dahulukan menghindarkan kebinasaan. Itu dahulukan. Sebabnya orang yang faham, dia tidak jadi masalah. Dan adalah orang tidak faham namanya. Mengapa mall, supermarket dibolehkan dibuka tapi masjid tak dibuka? Ini termasuk komen orang jahil. Jahil apa? Jahil kaedah. Jadi apa yang Ustaz maksudkan tadi, bila kamu ingin mencapai kebenaran, tengok saja kehendak nafsumu. Lalu bersikaplah bercanggah dengan kehendak nafsumu itu. Dia maksudnya itu. Wallahu a'lam. Rosita Abdul Ghani, soalan Ustaz, bolehkah kita melabur dalam produk Islam? Keuntungan akan diberi pada penghujung tahun. Keuntungannya tak tetap. Boleh. Keuntungannya tidak tetap. Itu bukan riba. Itu namanya dividen kalau tak salah. Dividen. Tidak salah dalam agama. Yang penting produk Islam. Ya, itu singkatnya. Kalau ingin tanya atau tahu lebih lanjut, mungkin perlu tanya kepada orang-orang yang memang pakar dalam ekonomi Islam. Prinsip Ustaz, produk yang dilabur dalam produk, kemudian kita dapat keuntungan. Itu nama perniagaan. Pada akhir tahun, tapi dengan syarat, jangan ditetapkan berapa peratus keuntungan yang kita dapat. Wallahu a'lam. Suraya Abdul Samad. Assalamualaikum Ustaz. Boleh saya tahu sumber atau dalil mana frasa yang Ustaz sebut tadi ketika mencari kebenaran?
lihatlah kehendak nafsu. Oh, sudah, maaf. Maaf. Okey. Hamidah Hamid Hasan. Assalamualaikum Ustaz. Maaf bertanya luar tajuk. Soalan lazim. Tiap tahun menjelang Idul Adha, apakah dibolehkan atau diterima Allah ibadat korban dari anak untuk ibu ayah yang telah meninggal dunia walaupun tidak berwasiat? Bolehkah atau diterima Allah ibadah korban dari anak untuk ibu ayah yang telah meninggal dunia walaupun tidak berwasiat? Okey. Hadirin dan hadirat, wasiat untuk kebaikan wajib dilaksanakan. Persoalannya, bila anak buat sesuatu amal saleh, berkorban, dapatkah ibu bapaknya di dalam kubur pahala amal saleh yang dilakukan oleh anak? Kita berbalik kepada sabda Nabi, riwayat Imam Muslim, "Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalath. Sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah." Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus. Dia tidak berhak lagi terima di alam kuburnya. Kecuali 3 perkara. Sedekah jariah. Dia dulu sedekah untuk pembinaan masjid ke, tahfiz ke, rumah anak yatim ke, RM100. Selagi markas tahfiz, masjid, rumah anak yatim itu dimanfaatkan, diguna pakai untuk anak-anak yatim, terus menerus orang dalam kubur akan dapat. Ini namanya sedekah jariah. Tapi ingat, juga ada sebaliknya. Namanya dosa jariah. Dia bikin umpamanya night club. Dia bikin umpamanya lokalisasi pelacuran. Lokalisasi perjudian, rumah-rumah judi. Dia mati. Sudahlah perbuatannya dosa, dia mati. Pelacuran tetap dilaksanakan di kawasan yang dia bangun dulu oleh anak cucunya. Dia terus menerus dalam kubur dapat dosa setiap orang yang melacur. Itu namanya dosa jariah. Bukan amal jariah saja. Amal saleh itu jariah, baguslah. Tapi juga sebaliknya. Yang kedua, ilmu yang dapat diambil manfaat. Dan yang ketiga, anak saleh yang mendoakan. Apa makna anak saleh? Anak yang melakukan amal saleh. Salat ke, puasa ke, haji ke, korban ke, semua amal saleh. Walau mak bapak tidak berwasiat, mak bapak dalam kubur terus menerus akan dapat ganjarannya. Demikian Puan Hamidah. Syamsuddin Bukhari, bismillah. Tanya Ustaz, kalau zakat perdagangan dari modal atau dari keuntungan? Terima kasih banyak Ustaz. Dari Bandung, Indonesia. Hadirin dan hadirat, syarat untuk zakat ada 2, yaitu nisab sampai kadar yang telah ditetapkan. Bila kadar itu sampai, wajib keluarkan zakat. Yang kedua, haul. Haul maknanya sampai 1 tahun harta tersebut tersimpan. Untuk itu, menjawab pertanyaan saudara Syamsuddin, kalau zakat perdagangan dari modal atau dari keuntungan? Ustaz, dalam bab zakat ini tidak begitu mahir Syamsuddin. Apakah dari keuntungan sajakah atau termasuk modalkah yang dikatakan nisab itu? Ustaz, lebih selesa, lebih senang kalau ditanya kepada kantor agama setempat untuk mendapat kepastian. Tolong ya, Ustaz selalu punya sikap
Dan itu prinsip Ustaz, sesuatu yang Ustaz ragu-ragu, Ustaz tidak jawab. Sebab nanti Ustaz akan tanggung dosa bila tersalah. Ya, Ustaz tidak segan-segan untuk dalam bab zakat, faraid, ilmu Ustaz sangat terbatas. Ustaz buat contoh. Aisyah radhiyallahu anha, orang yang dikatakan bila semua ilmu para sahabat dihimpun, tak sama dengan ilmu yang ada pada Aisyah seorang diri. Namun demikian, Aisyah ketika ditanya tentang faraid, wahai Ummul Mukminin, apa hukumnya bila seorang tu meninggalkan ini, dia ada ibu, dia ada anak, dia ada cucu, dapat berapa mereka? Apa kata Aisyah? Tolongnya dalam bab faraid jangan tanya aku. Tanya Sayyidina Ali. Tanya Sayyidina Ali. Ali banyak ilmu tentang faraid selain ilmu-ilmu yang lain. Ini prinsip Ustaz. Jangan dijawab sesuatu yang tidak pasti. Apalagi Ibnu Sirin yang meninggal tahun 110 Hijriah pernah berkata, siapa yang menjawab semua soalan menunjukkan dia majnun, iaitu orang yang gila. Ustaz dalam hal ini tidak mahu mengambil risiko tersebut. Tolong saudara Syamsuddin tanya kepada orang yang faham dalam hal ini. Faraid dan zakat, tolong jangan tanya Ustaz. Ustaz tidak mendalami dalam bab itu. Kecuali yang prinsip-prinsip saja. Ummu Atifah. Salam Ustaz, saya ingin bertanya tentang makna wa nusuki yang terdapat pada surah Al-An'am ayat 162-163 terbaca yang ia berkaitan dengan ibadat, sembelihan. Apakah perkataan wa nusuki juga ada maksud yang lain sehingga ia dijadikan sebagai doa iftitah dalam salat? Betul. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Nusuk kadang-kadang membawa makna ibadat. Itu sebabnya ada istilah manasik. Manasik itu ibadat-ibadat haji. Nusuk juga membawa makna sembelihan. Nusuk juga membawa makna korban. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, mungkin tidak ada kaitannya ayat ini, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Sesungguhnya kami telah berikan kepada engkau wahai Muhammad nikmat yang sangat banyak. Oleh sebab itu dirikanlah salat dan berkorbanlah. Itu wanhar. Nahar itu maknanya sembelihan. Jadi pertanyaan yang ditanya ini nusuk. Nusuk dia dalam tafsir membawa beberapa makna. Ada dengan makna ibadat. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku dan ibadatku, maknanya secara umum. Atau nusuk ini dengan makna korbanku, atau sembelihanku, merujuk kepada korban. Wallahu a'lam. Istilah dalam Al-Quran, satu kata kadang-kadang membawa beberapa makna. Wallahu a'lam. Rahim Asy'ari. Salam Al-Fadil Ustaz. Soalan di luar tajuk, adakah sunnah mengerjakan umrah beberapa kali sewaktu berada di Mekah? Ada yang kerja umrah sampai 2 kali sehari. Allahu Akbar. 2 hari sekali. Sekian. Jazakallahu khair. Dalam buku Ustaz Panduan Haji dan Umrah, ringkas dan tepat, Ustaz ada sebut. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama hayatnya hanya 4 kali saja umrah. Iaitu setiap datang ke Mekah. Umrah pertama disebut dengan umrah qada.
iaitu sempena Hudaibiyah, perjanjian Hudaibiyah. Nabi datang untuk umrah tapi dihalang, disuruh balik. Lalu Nabi buat pada tahun berikutnya begitu syarat yang disyaratkan oleh orang-orang musyrikin Mekah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akur balik, bila nak datang next year tak boleh bawa senjata. Itu antara lain. Dan 3 kali lagi umrah Nabi yang lain. Oleh sebab itu para ulama tidak menggalakkan umrah berkali-kali bila kedatangan kita ke Mekah. Apa sebab? Mekah dan Madinah ada kelebihan tersendiri. Kita disuruh supaya menekuni di dalam masjid. Sekali salat dalam masjid sama dengan 100,000 kali salat di masjid yang lain. 1 kali salat dalam Masjid Nabawi sama dengan 1,000 kali tekuni di dalam masjid. Bukan ulang alik ke umrah, ke Tanaim, ulang alik ke Ja'ranah sampai 1 hari 2 kali. Tapi bagi pandangan ustaz pribadi, bila sekali kita datang lalu kita buat ibadat dalam masjid, salatnya, baca Quran, doa iktikaf, baca kitab-kitab ilmiah dalam masjid, semua membawa pahala ganjaran yang luar biasa. Oleh sebab itu, bila kita pergi ke Tanaim atau Ja'ranah berulang-alik, itu bercanggah dengan amalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu tidak digalakkan, apalagi kadang-kadang timbul riak pula. Awak dah berapa kali umrah? Saya selama 14 hari ini 15 kali dah umrah tahu. Nah, dah sum'ah. Sum'ah ni sama dengan riak, iaitu kita perdengarkan kepada orang lain amalan-amalan kita. Boleh mengakibatkan amal kita ditolak oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi ringkasnya, umrah beberapa kali tidak. Kecuali pandangan ustaz pribadi, ketika akan balik kita buatlah sekali umrah dari Tanaim ke atau dari Ja'ranah, tak mengapa. Atau ketika kita dibawa untuk ziarah ke Tanaim umpamanya, bawa sekali kain ihram, sampai di Ja'ranah kita balik ke Mekah sambil kita buat 1 kali umrah. Itu adalah lebih baik. Terakhir, Fauzi Saad. Assalamualaikum Ustaz, mengikut kuliah Ustaz hari ini. Kami 3 beradik di taman-taman syurga. Kami 3 beradik berada di taman-taman syurga, mendengar online dan sebagainya. Betul? Umpamanya 1,000 kali salat sunat. Umpama 1,000 kali salat sunat. Betulkah Ustaz? Saya tak mampu salat sunat sebanyak itu. Ketika mendengar kuliah Ustaz ini, saya niat dalam hati, jika ada pahala, saya sedekahkan pahala tersebut kepada kedua ibu bapa saya. Dan kedua ibu bapa saya mentuaku agar dilapangkan kubur, diterangi kuburan dan dijadikan kubur mereka sebagai taman-taman syurga. Bolehkah Ustaz? Allahu Akbar. Fauziah Saad. Tadi Ustaz dah sebutkan, bila mati seseorang, anak cucu Adam, terputus amalannya kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh yang mendoakannya. Anak saleh maknanya anak yang melakukan amal saleh, termasuk menghadirkan diri dalam majlis ilmu. Bila anak melakukan amal saleh, dia niatkah atau dia tidak niatkah untuk ibu bapaknya, automatically dia akan dapat. Dia dapat, ibu bapaknya juga dapat. Bila ditanya apa sebab, Syekh Nasaruddin Albani ketika ditanya, ketika surat Al-Isra menyebut, Al-Isra atau An-Najmi, wa laisa lil insan illa ma sa'a,
Manusia tidak mendapat apa-apa kecuali apa yang diusahakannya. Manusia akan dapat apa yang diusahakannya. Sedekah jariah, itu usahanya ketika dia hidup. Lalu berkekalan usaha itu. Ilmu yang dapat diambil manfaat sebab dia berdakwah, dia tulis buku, orang yang masih hidup baca, itu usaha dia juga. Dan anak saleh, anak tersebut, itu juga usahanya. Sebab Nabi bersabda, inna waladahu min sa'yih. Anaknya itu adalah usahanya. Nabi sebut. Betul tak munculnya kita sebagai anak adalah hasil perkongsian hidup ayah dan ibu? Mereka berkenalan dulu, mereka akhirnya kahwin, mereka berhubungan, lalu mak kita hamil, keluarlah kita. Betul tak kitanya keluar ini hasil usaha daripada ayah dan ibu? Kemudian dari kecil lagi diberi makan, diberi minum, pakaian, diberi pendidikan. Semua itu usaha mak bapak. Oleh sebab itu amalan anak-anak ini automatically mak bapak akan dapat. Sebab anak-anak adalah usaha mak bapak. Termasuk baca Quran, termasuk sedekah, termasuk haji, termasuk attend kelas. Apalagi kata Nabi, "Idza marartum bi raudhah min riyadil jannah farta'u." Bila kamu melewati atau melewati taman-taman syurga di atas muka bumi, maka masuklah taman syurga itu. Sahabat bertanya, apa yang Tuhan maksudkan taman-taman syurga di muka bumi? Nabi jawab, majalisal ilmi, majlis ilmu. Majlis ilmu digunakan oleh Nabi sebagai taman-taman syurga. Maknanya sangat memudahkan orang yang ada ilmu agama terutama untuk masuk syurga. Cuma timbul pertanyaan, bukankah untuk masuk syurga perlu iman dan amal, Ustaz? Yes. Cuma jawaban Ustaz, iman dan amal tak ke mana kalau iman dan amal itu tidak berpaksi kepada ilmu. Ilmu, itu sebabnya ilmu dikatakan menuntut ilmu taman syurga. Oleh sebab itu, Fauziah Saad, 3 beradik ini berada di taman syurga, dapat ganjaran yang begitu banyak. Nah, tentang ganjaran pula, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Talabul ilmi afdal. Menuntut ilmu adalah lebih afdal daripada salat sunat. Kalau tak salah itu adalah perkataan, minta maaf, itu adalah perkataan Imam Asy-Syafi'i. Kata Imam Asy-Syafi'i, menuntut ilmu adalah lebih afdal daripada salat sunat. Dengan kata lain, itu sebabnya seorang ulama dari Minangkabau, Sumatera Barat pernah mengatakan, apa kata beliau dalam buku yang Ustaz baca? Bekal yang paling hebat untuk dibawa setelah mati adalah majlis ilmu. Adalah menuntut ilmu. Menuntut ilmu ini adalah sangat tinggi derajatnya di sisi Allah. Sebab segala sesuatu tidak akan sempurna tanpa ilmu. Ustaz kira ini saja yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah sifat istiqamah, konsisten, terus-menerus menambah ilmu. Menambah ilmu. Itu sebabnya ingat selalu dan jangan lupa doa ini. Hadis sahih, bila selesai salat subuh, jangan lupa kata Nabi, doa terhadap 3 perkara. Tolong ikuti. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami memohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, rezeki yang baik-baik. Yang ketiga, amal yang diterima. Kata ulama hadis, 3 perkara yang kita minta ini habis subuh berkaitan. Amal yang diterima ada kaitan dengan rezeki yang kita makan.
Itu sebabnya rezeki mesti yang baik-baik. Rezeki yang baik-baik yang kita makan. Selanjutnya, amal kita diterima berkaitan sangat dengan ilmu yang bermanfaat. Itu sebabnya didahulukan dulu. Ilmu yang bermanfaat, pertama, rezeki yang baik-baik, akhirnya di akhirat kita akan dapat ganjaran yang banyak dari sisi Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya kaedah menyebut, al-ilmu muqaddamun minal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Bercakap, macam ustaz bercakap, ustaz tak ada ilmu, besar kemungkinan ustaz sesat dan menyesatkan orang lain. Begitu juga bila beramal tanpa ilmu, ada kemungkinan amal kita akan ditolak. Semuanya dengan ilmu yang bermanfaat. Dan makna ilmu yang bermanfaat ialah segala ilmu yang dapat menyempurnakan tujuan utama kamu dicipta oleh Allah, iaitu beribadat padanya. Jadi ilmu ini yang paling utama, iaitu ilmu dari Quran dan ilmu dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minta maaf, kita sudah melepasi dari batas 2 jam, 2 jam 15 minit kuliah kita pagi ini. Jumpa